Nyuam qhuav pom li cas na los? Tij laug, ua cas koj yuav tsis saib kev kiag li? Koj xyov ua rau kuv tus niam laus sab lawm no. Tus muam, thov txim na. Yog mas, kuv los tsuas hlub tau koj kuv tus muam rau xwb no. Yog vim li cas pes tsawg los pes tsawg los los koj pheej tias koj hlub kuv? Koj puas paub hais tias kuv hlub koj li kuv tus nus xwb na? Ho ntawm koj thiab kuv wb yuav sib hlub li hluas nkauj hluas nraug, yeej tsis muaj hnub li, koj paub los los? Coj mus tsev mas tseem cia quaj ib tsam na. Le, tas tod hais dag thiab, tsam no coj tau los koj yuav na. Tus khav khav zij tod koj los koj tsev koj yuav ho, koj khav khav tias koj ua nraug laus plaub dau tas ne, tog no koj tseem tsis yuav. Kuv tsis kheev tuag. Li ntawd ces koj tuag tsuag kuv yuav le. Kuv tsis yuav na, yuav kuv kuv haus tshaib tshaib lej thiab, kuv tseem tos kuv tus no xwb ho. Txhob tu siab, tsam no koj tsis zij kuv kuv mam zij koj. Koj mus kuv tsis mus na. Koj puas paub hais tias yog vim li cas hnub no kuv thiaj li kom koj nrog kuv tuaj ntawm no no? Tshaj Meej, koj hais dab tsi li ko, ua li cas kuv tsis tau paub li os? Los, koj tseem tsis tau paub thiab. Yog li seb koj puas hlub kuv tiag mas? Tshaj Meej, kuv hlub koj heev li. Kuv yeej paub tias koj muaj kev nyuaj siab ntau heev, thov koj qhia rau kuv, kuv tau thiab na los? Npawg Tshaj Meej, koj tuaj txog seb koj yuav hais li cas li. Tsam no kwv npawg zij tau poj niam los niam tais ua heev tag npaum li no lawm, koj yuav pab hais li cas ces tseem nrog wb hais ntag lauj. Niam tais, xav nej txhob nyiaj nyiaj thiab es, nim no neb tuaj txog ib zaug ces xav yog dab tsi los peb mam muab, xav txhob nyiaj nyiaj thiab lawm. Yog nej yuav no mas nej txawm qhwv ob lub me qe rau wb mas. Tom tseeb os, ua cas kuv ib tug ntxhais txawm yuav muab lub me qe tiag tiag xwb ntag. Pom tsis pom? Npawg Pham, ua cas koj? Koj tsis txhob quaj los, kuv mam li tsis pub koj quaj lawm. Koj puas paub hais tias koj lub taub hau do do ntawm koj los yog koj lub taub hau yog taub hau hlau no na? Muab rau kuv ntoo txhob hais. Cov siab ceev luaj li lauj. Es kuv no taub hau hlau es koj los taub hau yas. Koj mas hais lus nyuaj dhau heev os, ib chim mas koj txhob nrog kuv noj mov na. Koj txiv, koj txiv, koj txiv. Ua cas na? Lub nris txoj ko lawv muaj neeg pom txaj muag na. Ua, kuv tsis yog hais ntawd na. Kuv pom ib xub mus qaib ntsis ntawd na. Mus los? Koj txiv, koj mus muab los. Koj kav tsij mus, qhov ntawd pab kom kuv mus, kuv mus, kuv mus xwb. Thaum pw es koj twb cig kam tua sab hauv kiag li ne. Mus, koj txiv, koj txiv, koj txiv, koj txiv, koj niam, ua, rho plig, rho plig, rho plig dab tsi na?